sampai menang Di dalam langit Panji berkibar pagi pada penamaan calon itu kita bertemu dengan lima penjuru yaitu daripada PN, Perikatan Nasional, Warisan, JRS dan uh, Parti Impian Sabar. Alhamdulillah saya melihat uh, terutama sekali di Sungai Cibuga ini Menampakkan rakyat Sungai Sibuga rindu kepada kepimpinan Barisan Nasional, sebab belum ini mereka juga mengatakan bahwa perbandingan antara kerajaan yang sudah dirasai, sama ada kerajaan kerajaan daripada Barisan Nasional, Warisan, dan juga JRS, sudah mereka tahu merasai perbezaan dari sudut pentakbiran. Sebab kegagalan-kegagalan satu-satu kerajaan, apa yang kita hadapi hari ini adalah disebabkan uh, kepimpinan itu sendiri. Bukan disebabkan parti. Parti ini sebenarnya hanya wadah uh, tempat mereka ber -ber bernaung. Namun kepimpinan itu amat penting. So untuk menentukan masa depan kerajaan negeri Sabah ataupun untuk menentukan masa depan uh, kerajaan terutamanya rakyat di Sabah ini, pada 29 hari bulan jangan sampai salah memilih karena apabila kita salah memilih itu kesannya memberikan kesan 5 tahun hingga ke 10 tahun sebab sebelum ini kerajaan barisan nasional tidak pernah mengalami penyakit yang begitu teruk sewaktu zaman warisan dan juga kerajaan DRS memimpin kerajaan negeri ini karena waktu kita barisan nasional boleh kita lihat pembangunan di semua sudut di semua kawasan dapat dibangunkan serentak dan sebaik mungkin. Dan pada waktu itu juga kita sudah membina platform berbagai wadah air, jalan raya, dari segi pendidikan dan juga hospital sudah dibina pada ketika Barisan Nasional. Dan hanya meneruskan kesinambungan pembangunan itu saja. Namun apa yang berlaku setelah 2018, kerajaan Barisan Nasional diambil alih oleh Warisan. Dan seterusnya kerajaan JRS menyebabkan uh, kita mengalami penyakit-penyakit yang disebut penyakit tiga serangkai Dan sudah menjadi penyakit lima serangkai pada kali hari ini Sebab apa? Soal integriti juga penting Karena itu saya menyuruh kepada seluruh rakyat di N52 Sungai Sebugah dan seluruh rakyat di Libaran Jangan sampai salah memilih karena apabila kita memilih yang mendapat kesan adalah anak bangsa kita sendiri. Saya saya mengambil pendekatan penyakit tiga serangkai sudah menjadi penyakit tiga serangkai ini sebab belum pernah terjadi dalam satu-satu kerajaan sama ada dahulu dan akan datang ini uh, penyakit soal integriti ini yang boleh dikatakan berjemaah karena apa yang berlaku pada satu ketika baru-baru ini pun uh, video berkeluaran sehingga menyebabkan berapa kementerian dan berapa dalam uh, ke, apa kabinet kabinet kerajaan negeri terlibat dalam soal skandal ini. Jadi bukan kita tidak menidaikan perkara sedemikian berlaku, tetapi ini soal integriti dan ketelusan kepimpinan itu sendiri. Jika ini berlaku seterusnya bermakna yang menderita adalah anak bangsa kita sendiri. Jadi sabah posabahan bukan tidak bagus, hmm. bagus tetapi sebenarnya kepimpinan daripada parti-parti tertentu yang menyebabkan kemurnian ataupun kehebatan yang slogan Sabah Persabahan itu bukan bermana kita menyangkal sebab perkara ini juga adalah perkara yang baik tetapi sekiranya kepimpinan itu tidak baik bermana hasilnya pun tidak baik juga untuk kali ini saya berhadapan dengan uh, penipati-pati yang Apa nama ini, setelah penampakan calon ini, saya mengambil pendekatan mungkin lebih baik bersemuka hmm. dengan pengundi-pengundi yang ada di N 52 Sungai Subuga ini berbanding mengadakan ceramah hmm. ataupun ini lebih berbeda. sebab kita mengharapkan sentuhan terakhir di dalam 14 hari ini sementara menunggu 29 hari hmm. bulan November adalah sentuh hati ke hati.